geçiyor mu adam? Aha onlar da. Kapıyı çekti. Almıyor abi ya. Ambulans almayacak mı acaba? Ambulans almıyor şu an. Evet. Koruması mı yok? Ambulansı nasıl bir şey? Var. Bu ambulans neye geldi o zaman? Biz adam kendini söyledik ya. Komiser var. Evet, şu an ambulans bekliyor. Abi vaka bu ya, bu çocuk vaka gerçekten. Vaka. Yalvarıyor bana, Allah Allah. Ha şey verdiler. Bunlar maskeler var. Ölüyorum diyor. Yanındakini de alsınlar lan, şunları söylesin. Niye almıyor? Görmüyorlar mı abi? Bilmezler ki bak. Şu yanındaki araç onun. He. Bu çocuğu da almaman lazım abi. Ayrı ayrı almaları lazım.